Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja TV Aran News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 12 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde Sinda Ummare cúnar bisar goijjé dé híinoré dahaiti gorí maiyafua uggúare mari félaiyé dé híinodda Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore ziín niki zulúm ottasari gorér híinodda ar Nabdoriyar mare Bangladecí ókkole Mog bagire mari átiyar cók wafes loi giyé goi dé híinodda ar zibá niki Thungking asé ibár torfóttun UN Human Rights Council or mare boyan diyé dé híinodda zibá niki Rohel Khan asé ibár torfóttun íbar goltire maniyóre húzur ókkolor torfóttun maf magiyóre aiccé dé híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mare ziín niki Arkanor mare Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm gorér ar endilla thiañ foicá háre mikkáttun usol ókkol gorédde yiánor yó daházar. Ehá ziín niki Búdidong thon asé, yiánor mare Mog bagi ziín asé, ítara Sindongor mare endilla ziín niki mobailor sim kard ókkol, mobail ókkol asé dé, iínoré lofélaiyé dé asól gujjali óilde goto bicíbbare 4 taríkka Septemboror Búdidongor ziyán niki Sindongor Borfarattún endilla uggúa maiyafuaye ziín niki Sanjibarangor kessú maincóttun cúna sairana ar kessú thiañ faitó, híinoré zettót mare loi nofarér, Mog bagir zimmadar ókkolóre bisar diyé, Mog bagir zimmadar ókkolé endilla fúañti zaiyóre bisar gorí di, thiañ ziín asé híin loiyé, baade cúna sairana ziín asé híinor yó lonor baade endilla aibár cómot mare oinno mikkáttu gúrai lizai, ziyán niki Hoiñasúri asé, Hoiñasúrir din mura asé, mura mare lizaiyóre tin fuar ma uggúa maiyafua zibár nam niki Zura Begom, bafor nam Musa Ali hoóde, ibáre Mog bagir membor ókkolor torfóttun ziíne bisar goittó giyé ítara mari félaiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla mari félaiyé dé héçe tarár fúañti ziín Rohingya koumottún Mog bagir bútore góille ítara yó hás goríyoré zimmadar asé, ar ítarar nam ki nam ki nam iín zani, kintu koumor muúntu nodeháir. Ehá iínoré bana banaiyóre, iínor information ókkol baár mikká niyalaibóu buliyóre, farailla ókkolor din mobail asé, mobailor sim asé, iínoré Mog bagir torfóttun kobza goijjé buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hóbor zanai. Ar uggúa maiyafua zibáye hás goríyoré nainsáfire bordac gorí nofari, thiañr zorurot óiye dé hísafe magiyóre, endilla bisar diyóre, thiañ loiyé dé híinor uitarattún thiañ foicá dikíyoré lalsí goli maiyafua íbaré mari thiañ foicágin loiyóre nizam mari táikke. Ar híinor information duniyar muúntu zanaibóu buliyóre híinor mabelaré añzai felaibólla sim kard, mobail, intanet iínoré saf goríyoré Mog bagir zimmadar ókkole loféler hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecí massóiya ókkol zailla asé dé, ítarar yó sai saiyóre tarár doriyar mare massar buli hoi, din bodin hámla ókkol gorér, ar beca beci buñth ókkol dóri lizar goi, fúañti fúañti buñthor zailla ziín asé, iínor yó lizar goi dé héndilla thaimor mare. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar duzon foijjonto ziín membor asé, iínoré baijjaiyóre, átiyar loiyóre, endilla zailla hodúne Bangladecór héçake wafes dáiye goi, endilla hoiyóre Mogor torfóttun lekér. Ehá Mogor dibá niki Mog bagi asé, ítarar torfóttun elan gorédde Arkanor ziyán niki doriya asé, yiánottún Bangladecí zailla ókkol hé hísafe endilla bana ektiyar goríyoré, ziín niki Ruáingar átiyar doijjé dé fathi ókkol asé, ítara buth loi zaiyóre Mog bagir uore hámla goríyore endilla duizonoré hámla gorí, ziín átiyar ókkol asé, iínoré loigiyé goi, ar uitará dunúzonoré mari félaiyé buli hoiyóre endilla tarár hóbor ókkolor mazé lekér, ar Mogot ziín niki Mog bagi asé, itarár torfóttun elan goijjé. E ham ma bolo aró hoódde Septemboror 10 taríkka Bangladecóttun ziín niki mas dóredde zailla ókkol buñçola asé, itará 80an foijjonto ziyán niki Arkanor zaga doriya asé, eçé zaiyóre endilla mas ókkol sur goríyore sar, ar mas dóredde endilla zaillar buth híinor bútottun ekkán buth ziín niki zailla dóil goríyore aiyóre Mog bagir uore hámla goijjé, hámla goijjé dé héçe endilla nuksan óiye, héen hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá rati dhoóñr ziyán niki Kutengau fara asé, yíanor fosímtu endilla 7 kilomítar, 8 kilomítar foijjonto óibo, ziyán niki Rohingyar fara Cílhali asé, yíanor fosímtu 7 kilomítar foijjonto óibo dé endilla doriyar mazé óiye mabela yían, ar yíanor mazé ziín niki Mog bagir neca zon ókkol asé, iínoré bekanuni tará zettót mazé mas saádde dekíyore ítara loradde éçe fañssán foijjonto buth dóri félaiyé, baade ítararé kanuni torika loiyóre ekcon loi zaibo buli hoi Mog bagir torfóttun hoór. Baade ziín niki Bangladecór zailla ókkol asé, ítara Arkanor ziín niki doriya ókkol asé, iínor mazé zaiyóre sur gorí mas ókkol sar, din bodin dóilleyó tará din bodin ózode sur gorí goríyore sar, ar ziín niki endilla bolazuri gorér, iínor hélaf ekcon lowa zaibo, endilla hoi Mog bagir torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Kintu ziín niki Mog bagi ókkol asé, háre mikkáttun Rohingyar átiyar dóijje dé iínoré duc diyóre tará saf sutura kualaibolla kucíc gorér, ar tará uggúa kanuni hókumot kualaibolla buliyóre tarár hotábattarattún ot faa zar. Ehá, ziín niki Rohingya asé, itarár zomin guda baade ziín niki endilla gór bari asé dé, iínor yó Mog bagiye kobza gorér, aró hoódde añára military counciloré dáfaiyí mani añára zomin iínor hár ekká dacizoré kobza gorí félaiyí dé, iínor mazé añára girós boni giyí goi, zentarattún endilla age girós accíl, ítarattún iínottún keriya dile loi faribá, noóile nofaribá. Endilla halot kiyólla hoilé, ziín niki Arkanor Mongdur uttore, endilla ziín Siyolor girar dháki, halicar gudá ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr gudá ókkol asé dé híinoré yar age military councilor torfóttun kobza gorí félail, séng gorí félail, séng goríyoré iínoré arekbar ózode Rohingya ókkoloré keriya dito. Ehón zettót mazé military council nái, híinoré Mog bagir torfóttun séng gorí félaiyé. Baade ziín niki endilla gudá híinor girós asé, itaráre keriya hísafe der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla ziyán niki Hawar Bilor tana cók asé, yíanottún endilla ziín niki zimmadar ókkol asé, itará Rohingya ókkolor ziín niki gudár zimmadar ókkol asé, ar girós ókkol asé, itaráre, zentará niki halicar gudá asé dé iínoré tuáñrattú lagedde óito gile, tuáñrattú añáráre keriya diya foribó. Ar honó hoda hoódde óito gile, ítarare endilla mara dóra goré, domki ókkol de, ar halicar gudá iínoré, zentará niki girós asé, hítarare añára keriya diyum, ar ítara girós kúlai no faribó, iínor girós añára, az goríyoré halicar gudá híinoré keriya dibolla buliyóre cóle gora óiye, zibá niki Ajju buli hoi asé, íte edda, zibá niki dui lombor óiye, Aka Moddin zibá niki asé, ítara dunúzone endilla becá bicí thiañ ókkol loiyóre gudá híinoré keriya diyé, ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara az gorí ziín niki gudá ókkol keriya diyé, iín Manglajir ziín niki gudá ókkol asé, iínoré diyé, ere Manglajittu tinnúa foijjonto gudá baade endilla aró ziyán niki Siyolor gira asé, iínor dháke duwá gudá endilla ziín niki Manglajir Ruáingga ókkol asé, ítarar gudáre Mog bagiye hás goríyoré keriya ókkol diyé buli hoiyóre hoiyé, há gudá iín keriya hondilla der, hoódde gile íba gudá dhoóñr edde cúno mutabek hotá, ziín niki 1 eka ola gudá hoódde gile íbare 10 lak, baade endilla 10 eka hoódde gile 100 lak, ar kintu eddúr temmek gorí fariyum, kintu hodún loibo yían hoi no fari, bosór bosór diya foribó, ar endilla military council zendilla gorí diyé, endilla goríyoré diya foribó, endilla hoi. Ruáingga ókkolottún thiañ foicá háre mikkáttún usól gorér, ar mikkáttún ziín sódor ókkol asé, ítarare hoódde, Mog bagir hókumot solaite muckil ói giyé goi, tuáñrattú thiañ foicá Mog bagire hár mikkáttú modot gorí za foribó buli hoiyóre yó, ór ar de niki rasta ókkol hongora foribó, inóre yó diya foribó, hongoribolla. Baade ze niki endilla tuáñrattún aza goró de hín, hárakka de hamor góror keriyar da, Rohingya koumottún hás goríyore Mog bagire diya foredde, yíanor yó dahá zar. Ar endilla dhoilla bodhoilla zulum hár mikká thésore bordac gorí no fari, becadiya Rohingya ókkol endilla Bangladecor mazé zaiyóre sára lodde yíanor yó dahá zar. Eha, zeén Mog bagiye crime ókkol, hosúri ókkol goijjé, híinore hás goríyore zeén Mog bagi ókkol asé, itará hosúrit no foribólla, duniyar muúntu zettót mazé uçér, iínore cefa goríbolla lobby team ókkol, Mogor baade Bormar endilla lobby team ókkol, dhoóñr dhoóñr professor ókkol, baade international lobby team ókkolore endilla keriya gorér, ar hítarare endilla million million thiañ duniyar muúntu endilla golot sabot no fán, sóiyi sabot ó fán, Rohingya ókkolor hosúri de yían sabut goríbolla, Rohingya hodin Arkanot nái, éçe Bangali ókkol asé de yíanore sabut goríbolla buliyóre tará kucíc goillé yó din bodin endilla tará thiañgín borbad zadde. Kiyólla iín honó hoda muckila nái, kiyólla din Mog bagir thiañ asé, iín ar zonor dahái di goijjé, yáto ar din niki tablet ókkol asé, iínore besiyóre faiyé de thiañ de hísabe duniyar maincé bos bana ze niki lobby team ókkol asé, tará thiañ ókkol amaiyóre lor. Thaime thaime endilla lobby team ókkolore thiañ foicá diya fore, kintu ze niki Rohingya ókkol asé, itarar mabolare duniyai buzí felaiyé, ar kintu sóiyi action lonor mazé fissá zadde yíanor yó dahá za. Eha zettót mazé duniyar torfóttun nizam mari táikke de endilla thaimor mazé ziba niki broker president Thung King asé, iba 60 nomboror ziba UN Human Rights Councilor boithok asé, e bosór soler, ibár mazé endilla Rohingya koumor torfóttun kessú Rohingya ókkole eçe zaiyóre boyan ókkol diyé, Lucky Karim hóde ibá yó boyan diyé, ziba niki Thung King asé, ibár torfóttuno hás goríyore boyan diyé de, eçe hoódde Rohingya koumore ehón emergency duniyar torfóttun hefazoti entezam hámaká diya foribó. Kiyólla Rohingya koum Mogor átot faile yó zulum hár, military átot faile yó zulum hár, Rohingya koumore military ye yar age zendilla genocide goijjé, ettún aró hóraf goríyore Mog bagiye lagatar Arkanor mazé genocide ókkol gorédde yíanolla joldittú joldi duniyar torfóttun endilla emergency protectionor toiyari goró, zeto deri óibo, eto Rohingya ókkol moribó, ar din bodin añárar cíkayot gorát tákile yó noóibo, tuáñrattún honó hoda sóiyi action lowa foribó buli hoiyóre endilla Thung Kingor torfóttun hoór. Ar ziba niki duniyar kanun mutabek ze niki zimmadar ókkol asé, itarare sáza donottu fissá no za foribó. Ar Rohingya ókkolor ekkán political road map sói goríyore Rohingya ókkolore izzotor sáte, hefazotor sáte furafuri hók faiyóre Arkanor mazé Bangladecóttun wafes ó Bormar hókumotottún fargara foribó, ar fargara dóite gile international observationor tole hás goríyore Rohingya ókkolore fargorón nan beca beci zoruri buli hoiyóre Mister Thung Kingor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar ze niki Bangladecór mazé Rohingya ókkol aiccé, ehón noiya noiya aiccé, itarattún boyan ókkol loiyé de híin, hás goríyore Hoiyasurir mazé kotol am goijjé de, aró endilla Rohingyar oinno fara ókkolor mazé zulum ottacari ókkol goijjé de, Mog bagiye ze niki faraibolla Rohingya ókkol laráittú basiyóre doriyar hañsat uzi táikke de, ítara faraibólla song gorí táikke de, eçé din Mog bagiye drone loi hámla goijjé, endilla Rohingya ókkolore mari félaiye, ar 2500 or uore foijjonto Rohingya ókkol Mog bagiye maijjé de, inor insaf hámaká gorá foribó, ar din niki Mog bagiye report ókkol ar inkar gorér, in tará hámica inkar gorér, añára ítarar inore saiyóre tará din bodin gorédde, inor report ókkol taráre dile tará no mane, inkar goré, onottommare kobul goijjé de nái. Din niki Bormar military asé, ítara loi Mog bagi loi ek dhilla, ar din niki toloiye nam diyóre tará kotole am gorédde, inore onottommare bordac gorá no zaibo buli hoiyóre endilla Thung Kingor torfottún hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Ar ze niki endilla ehón duniyat ammare hás goríyore Rohingyar community asé de héçe, ziba niki Rohel Khan asé, ibarore ekkada bodnozori loiyore hás goríyore Rohingya ókkole saádde dahá zar, kiyólla ibar hodún statement or zoriya ar híbar ze niki gana ókkol asé inor zoriya Rohingya koumor ze niki generation asé, itara dormottún muúmikká borbad zaibo goi, endilla nizor dinor uore ziyán niki ador asé ar zimmadari asé, yián hótom ói zaibo de yiánolla buliyóre kessú moloi ókkole ziba niki Rohel Khan asé, ibare nosiyot goijjé de yián ammare zibá niki Rohel Khan asé, híbar torfóttun statement ekkán gorí ar dunot tulá dóriyoré golti hísabe goijjíl de yíanoré híbaye nize baze mainné, ar híbaye endilla murubbi ókkolottún Rohingya koumor torfóttun hás goríyoré maf ókkol saiyé de inor video-re onora saiba buli acá gorí. Ar dine niki Rohel Khanor video-re dine comment goijjé, moulovi sáb ókkolore galali goijjé de inor yó íbar torfóttun sóiyi sóiyi juab diyé de yíanor yó dahái. Assalamu alaikum. Hás gorí añí video ibá no banaibólla bicí kucíc goijjílam. Kiyólla bóli hoilé nizam mai gorí táile mamalgán fura zaibo hoiyóre. Toi ehón mamalan dilla ói giyé de, zeén niki añárar uzur sáb ókkol asé, moulovi sáb ókkol asé, manúic ókkole dhárer de, mani añí ítarar uldha ói giyé goi. Toi yián ekkán añálla bóli, mani duniyar mazé bicí ocántir hotá. Añí ói mottor kolma fori faridde kiyólla, kolma fori faridde añí uzur ókkolottu cíkki de tolla. Buijjó né? Toi yar fore añí zodi ehón hailla moridde óite gele, jonaza hone foráibo, añárar uzur ókkole foráibo. Cúkkurbar din juma fori ro, nuwas fori ro, foila cúrur mazé añáráre nuwas fora dibo óilde uzur. Imam sáb óilde uzur, añárar Ruáingga leader óilde uzur. Allar nobi, zodi uzur ókkol no táito bóli, añárar Islam dórmo etodin fán mani ziyata no tákito. Uzur ókkole dawot di diyóre añárar dórmore basai raikké de. Yá bola manúic ókkole hoódde, añí bóle moulovi ókkolor uldha ói giyé goi. Yián ekkán mani añáttun bicí hóraf ocánti laiggé. Foila cúrur mazé yián onora báiffa de kiyólla bóli hoilé, añí ekkán post dilam. Post yián óilde, mani añáre moulovi hoiyóre uggwá word estemal goijjé. Toi uzur ókkole hoódde mani bout maincé dhárer de añí ká guwar ói bóli. Toi yián clear añí no gorí yiánolla bóli, yián añár búl, toi kintu añí ehón clear gorí. Uggwá moulovi sáb. Moulovi sáb íba óilde mani furustan moulovi no. Moulovi íbaye uggwá video banail de yar age Ruáingga uggwá bóli English gan maijjé. English gan íbare uzur íbaye ki goijjé, promote goijjé, mani Ruáingga uggwá sóiya gan maredde. Ella ere. Abar añáre bazar mazé tuillé, moulovi uggwá, uzur uggwá hoódde ki, mani íba hono furustan uzur no, añí uggwár hálot hondilla de, uggwá hoddúror manúic de zani de fela añí lekán na lekí de. Toi uggwá hoódde ki, hoódde fuain borbad de Ruhel Khanne. Endilla hoói mote aró mani oinno nilla, Cóhida hoódde maiyafua uggwá asé, maiyafua íba loiyóre añár sóbi loiyóre lagai der. Mani sairó dháttu zetór mazé niki añáre siban diyé, sibi tói añár fisári laiggé, añí tunór mazé ei post ena lekí de. Yá bala uzur, moulovi Umar sáb hoó, moulovi Cófi Alom sáb hoó, zará niki mani añáre nosiyot gorí video ókkol banai. Yá bala waz endin no tulé, waz endin tulí baade añí lekán nan diyí de no. Waz tulibar age añí uggwáre target goríyore, mani uggwáre depend goríyore hotá nan diyí de. Toi yiánolla bóli, mani itará uzur indine buzíyore, yián ela añár garore, yián buzíyore onora ki goró? Hoór. Toi onora zodi ki zará niki uzur ókkol asó, zará niki báiyain ókkol asó, onora zodi ki añáttun, yián zodi ki añí búl goijjí de, onora zodi ki aró añí fottí uggwá moulovire, giya gorí hotá nan hoitó de gele, yián añálla ekkán bicí mani hóraf jinis, ar yián zodi onora eilla target óite gele, añí onorattún maf sai. Onora añáre maf gorí diyo. Ar ekkán jinis óilde, añár supporter ókkol aiyóre, hodún hodún báiyain de uzur ókkolor uldha ki bana, video bana. Añí ítarare hotá de, añí tuáñrare video banaité hoiyé de ni, mani zodi ki añárar dórmo uldha zai hoilé añáttu mone hoilé video uddú bana no foré, añáttu hoilé. Añárar dórmo añára ziyata así de, añára musulman ókkol ziyata así de, añárar uzur ókkolor uldha. Añárattú yián hók, añára uzur ókkolore izzot gorón na. Ar zará niki uzur ókkole banaye, toi moulovi Cófi Alom hoó, añára zibá niki waz añárar babote banaye, yó uggwá añárar mosjidor mazé 4 bosór hótib mani, cúkkurbar din, cúkkurbar din juma foraito. Yó uggwá añáre bicí taalukot accíl. Toi yó uggwá añáre ador gorí de yiánolla bóli, ítara añálla ki banaye de, mani añí, ítara tahajjud añí hóraf ham gorí añáre nosiyot goijjé de. Ar yián óilde ítarar hók. Toi añí beca beci mani, toi yiánolla bóli onorare cúkuriya zanaitó sai. Ar ekkán jinis óilde, zará niki uzur ókkolor uldha video ókkol bano, yián óilde beci golot mani jinis, beci golot jinis. Añí nizam mari dekí de kiyólla, ítara añáre nosiyot goré, añáre no hoór, añí kiyólla juab no di. Kiyá yián ítarar zimma, ar añáttun ettó takot nai de, añí ettó don nai de, añí ettó elomdar nai de, añí uzur ókkolor mani uldha hoi faijjum na. Toi añí elomdar honó cíkir de uwá. Cíkir de óile añí honó onora zeddúr dhoóñr tá aró añí eddúr bilkúl no, añí jinis ókkol cíkir de. Toi onora bout zone tháriba de ita tuke gan mara forer na. Toi arekkán jinis añí clear goittó sai, añí gan ókkol yián to hoggwá maijjé de nan banodor ekkán añár mossus accíl. Mossus óile tuñí añár gan no maribar age eggúa YouTube or mazé search gorí sailé mottor Mane duniyar bidal, bormaiccá, maiyafuaindor izzot loiyóre kéla. Uggúa maiyafuare niso gorí hotá, íbar nam dóri, ma bafor nam dóri, buijjó né? Hondilla hóraf hóraf midilin loiyóre gan ókkol gaitó. Toi gan endilla no re, mitháibolla hoiyóre, añára gan endilla, giya bolo zodi search gorón goile, añárar gan endilla faiba. Kiyá hono ekkán hóraf estemal ówar nai, honíkkar bonnai goijjé de nai. Tók de din English gan uggúa nalai, zen rap song, añárar koumor, mane hálot ókkol nai English or maiddome duniyar maincé keéngori buzibó, yíanoré buzáibolla buli hoiyóre. Toi yíanoré zodi ki ar añárar ekkán usúl yían óilde, ó, Islamot mazé music estemal gorá ki no? Mane bála no, yían mana goijjé. Toi, no óile onora dekón kawal asé, endilla bout singer ókkol asé music sára gan gaá de, ítarallá hono hóti nai. Zene bou, toi yían ekkán ódde de añár búl yían añí manilí, ar añí sirif yían ótte saidde, onora meherbani gorí endilla bondo goró. Ar onoráre sirif yián clear goittó saidde, onorá ziyán niki thárar. Añí eggúa musolmanor fua, zodi hailla hon mori dite gele, añáre uzur ókkole zanaza foráibo de, añí cúkkurbar din nomaz foitto sair, mane, nomaz forir, añáre imam sáb óilde moloi. Buijjó né? Añí oi mottor azan de di óilde moloi. Añáttu fatiya fora forer, hono ekkán mosjidot Kuran Córif fora diya forer, añáttu moloi hañsé za foribo. Te añí uzur ókkolore dilor bútottu izzot gorí, onorá ziyán niki thárar yían óilde bilkúl no. Ar zará niki añár babote búl bákto de asó, onoráttu nai, meherbani gorí maf sai, onorá añáre zeddúr tháro, eddúr sirif añí endilla no, añí ziyán goijjí, yían onorá búl dhari loiyó, mani añí añár koumoré torki goríbar niyote, añár koumoré bútottu endilla goríbar endilla, ei niyote añí ham annán goijjí de. Toi añí bilkúl onorálla honó guccá no, añí onorár ikká, añár musolman bái zikká, añí ikká, añí musolmanor fua, añí izzot gorí, sirif en ze zará niki asé asé uzur ókkolore bonnai gorí video banor, gail diyóre banor. Tuáñra meherbani gorí ítarattú maf só. Kiyólla buli hoilé, añára ín óilde añárar leader, main leader, ítara no táito buli añárar din Islam no tákito. Assalamu alaikum. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé fañsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor diya dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.